32. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Imamul Muallif hafizahullah wa adama an-naf'a bihi wa barakati 'ulumih wa bikum fid dharain amin. Qala radhiyallahu ta'ala ankum. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ihtikaru, ihtikar. Makna ihtikari, arti ihtikar adalah imsaku mashtarahu minal aqwati, menahan bahan-bahan makanan pokok yang telah dia belinya fi waqtil ghalai, pada waktu harganya naik, larrukhasi, bukan pada waktu harganya lagi turun, lagi murah. Tujuannya apa? Liyabi'ahu bi'aktsara inda ishtidadi hajati ahli baladi, agar dia menjualnya lebih mahal ketika ada kebutuhan ahli negeri kepada itu barang bahan makanan pokok. Aw ghairihim ilaihi, atau selain mereka yang membutuhkannya. Tuh jahat tuh ihtikar tuh. Jadi dia nimbun bahan-bahan makanan pokok, dibeli sengaja di waktu-waktu mahal, bukan di waktu-waktu murah, nanti dijualnya lebih tinggi daripada harga yang normalnya tuh ketika orang pada butuh. Inilah yang disebut dengan ihtikar. Bagaimana hukum ihtikar ini? Hukmuhu yahrumu, hukumnya haram. Wa huwa minal kabairi, dia termasuk daripada al-kabair, termasuk dosa besar. Nabi yang bilang, man ihtakara ta'aman arba'ina yauman faqad bari'a minallahi wa bari'allahu minhu. Orang yang menimbun makanan selama 40 hari, maka sungguh dia telah terbebas dari Allah dan Allah terbebas daripadanya. Jadi hukum daripada ihtikar adalah yahrumu, hukumnya haram. Wa huwa minal kabair, dan dia termasuk dari dosa-dosa besar. Anwa'ul uqudi min jihati luzumiha wa adamihi, macam-macam akad dari sisi tinjauan kelaziman akad dan ketiadaannya. Ada 3. Yang pertama, aqdun jaizun minat tarafaini ayyajuzu likullin minhuma fasquhu. Yang pertama, ada aqdun jaizun minat tarafaini, akad yang boleh dibatalkan bagi setiap satu dari dua orang yang melakukan transaksi tersebut. Jadi akad terbagi 3 bagian. Yang pertama, aqdun jaizun minat tarafaini, akad ini boleh dibatalkan, boleh dibatalkan bagi setiap satu orang daripada 2 orang yang melakukan transaksi akad. Yang kedua, aqdun lazimun minat tarafaini. Yang kedua, aqdun lazimun minat tarafaini ay la yajuzu li ahadihima fasquhu, tidak boleh membatalkan bagi salah satu dari 2 orang yang melakukan transaksi. Bila mujibin yaqtadihi, tanpa ada sebab hal yang mewajibkan menjadi penyebabnya. Contohnya ka'aibin, seperti aib. Jadi yang kedua adalah aqdun lazimun minat tarafaini. Jadi akad terbagi 3 bagian. Yang pertama, aqdun jaizun minat tarafaini, akad yang boleh dibatalkan oleh salah satu dari 2 orang yang melakukan transaksi akad. Nah, yang kedua adalah
aqdun lazimun minat tarafaini, yaitu akad yang tidak boleh dibatalkan bagi salah satu daripada dua orang yang melakukan transaksi tanpa adanya sesuatu yang tadi apa? Tadi apa? Tanpa sebab yang mewajibkan, yang menghendakinya, mewajibkannya, menyebabkannya. Contoh seperti aib. Jadi nggak ada aib, nggak boleh batalin. Yang ketiga adalah aqdun lazimun min tarafin wa jaizun min tarafin. Yang ketiga aqdun lazimun min tarafin wa jaizun min tarafin, karrahni ba'dal qabdi, seperti menggadai setelah adanya penyerahan. Kalau sudah ada penyerahan, gadai ini lazimun min jihatir rahimi, menjadi wajib itu akad ditinjau dari sisi orang yang menggadaikan barang. Wajaizun min jihatil murtahini, menjadi boleh dari sisi orang yang menerima barang gadaian. Jadi orang yang menerima barang gadaian boleh batalin tuh, dia punya barang gadaiannya. Jadi yang pertama aqdun jaizun minat tarafaini, yaitu adalah boleh dibatalkan bagi salah satu daripada dua orang yang melakukan transaksi akad. Yang kedua aqdun lazimun minat tarafaini, tidak boleh membatalkan bagi salah satu tanpa ada sebab yang mewajibkan, tanpa adanya tadi gimana ya, ini lupa, kalau dengarkan lupa. Aqdun lazimun min tarafaini maksudnya adalah tidak boleh dibatalkan bagi salah satu dua orang yang melakukan transaksi akad tanpa adanya sebab yang mewajibkan. Contohnya seperti aib. Nggak ada aib, nggak boleh batalin. Ini disebut dengan aqdun lazimun minat tarafaini. Yang ketiga aqdun lazimun min tarafain wa jaizun min tarafin, yaitu adalah akad yang menjadi wajib dari satu pihak kemudian jaiz dari pihak yang lain. Contohnya bagaimana? Gadai, udah ada penyerahan, maka ini gadai akadnya menjadi wajib ditinjau dari sisi siapa itu? Orang yang menggadaikan barang, buat dia jadi wajib. Orang yang menggadaikan barang, akad gadainya jadi wajib. Sementara dari orang yang menerima barang gadaian, itu akadnya jaiz. Artinya apa? Dia boleh apa? Membatalkannya. Itu demikian ya. Jadi akad terbagi tiga, ada aqdun jaizun minat tarafaini, yang kedua aqdun lazimun minat tarafaini, yang ketiga aqdun lazimun min tarafin wa jaizun min tarafin. Jadi kalau aqdun jaizun minat tarafaini, setiap satu dari dua orang yang melakukan akad ini boleh membatalkan akad itu. Itu disebut dengan aqdun jaizun minat tarafaini. Yang kedua aqdun lazimun minat tarafaini, artinya setiap satu dari dua orang yang melakukan akad itu nggak boleh membatalkan tanpa ada sebab yang mewajibkannya. Contohnya nggak ada aib, nggak boleh batalin, maka disebut dengan aqdun lazimun minat tarafaini. Yang ketiga aqdun lazimun min tarafin wa jaizun min tarafin. Ini akad wajib dari satu pihak tetapi jaiz dari pihak yang lain. Contohnya bagaimana? Gadai, udah ada penyerahan, maka ini akad menjadi wajib ditinjau dari sisi orang yang menggadaikan barang. Orang yang menggadaikan barang, hukum akadnya menjadi wajib baginya. Sementara orang yang menerima barang gadaian, akadnya dia boleh batalkan, disebut dengan jaizun min jihatil murtahin.
Jadi kalau ada kalimat jaiz, ingetin tuh, jaiz berarti dia boleh batalin. Kalau lazim berarti nggak boleh batalin. Tuh ingetin demikian ya. Jadi akad terbagi 3 bagian. Ada aqdun jaizun minat tarafaini, yang kedua aqdun lazimun minat tarafaini, yang ketiga aqdun lazimun min tarafin wa jaizun min tarafin. Ingetin, kalau ada kalimat lazim berarti nggak boleh dibatalin. Kalau ada kalimat jaiz maka berarti boleh dibatalin. Al-uqudul jaizatu minat tarafaini, al-ilmu bit-talaqqi, itu demikian ya. Al-ilmu bit-talaqqi. Al-uqudul jaizatu minat tarafaini asyaratun, akad-akad yang jaiz dari 2 pihak orang yang melakukannya. Ngetin, kalau ada kalimat jaiz maka berarti setiap satu dari 2 orang yang melakukan transaksi itu akad boleh membatalkan akad itu. Itulah yang disebut dengan al-uqudul jaizatu minat tarafaini. Jadi kalau ada kalimat jaiz, akadnya jaiz, maka berarti salah satu dari 2 orang yang melakukan transaksi akad tersebut boleh membatalkannya. Ada 10. Yang pertama al-wakalatu, wakalah, boleh batalin. Udah diwakilin, kemudian yang menerima perwakalan membatalkan, diperbolehkan tuh. Wakalah silahkan, diperbolehkan. Jadi satu dari 2 orang yang melakukan akad itu silahkan boleh membatalkannya. Yang kedua wadiah, titipan, titipin barang, silahkan, sama kayak gitu. Yang ketiga al-ariyah, pinjaman, sama kayak gitu. Yang keempat al-hibatu qabla al-qabdi, hibah sebelum adanya penyerahan, sama kayak begitu, boleh dibatalin. Yang kelima asyarikatu atau asyirkah, syirkah atau syarikah, boleh. Yang keenam al-ji'alatu, ji'alah, ngupahin orang, sama. Yang ketujuh al-kiradu, minjemin, boleh, sama seperti itu. Yang kedelapan al-musaqah, salah tuh, bukan al-musabaqah, bukan. Di kitab adalah tuh jauh tuh, al-ilmu bit-talaqqi. Di kitab al-musabaqah, salah dari penerbit, itu bukan salah pengarang. Al-musaqah, musabaqah perlombaan, musaqah. Ada hukum disebut dengan musaqah, yang punya pohon minta tolong orang lain nyiramin pohonnya sampai berbuah, nanti buahnya bagi 2, disebut dengan musaqah hukumnya itu. Yang ke-9 ar-rahnu qabla al-qabdi, gadai sebelum adanya penyerahan. Yang ke-9, yang ke-10 al-wasiyatu lil ghairi bi syai'in, mewasiatkan orang lain dengan sesuatu. Itulah 10 dari akad yang hukumnya adalah boleh dibatalkan oleh salah satu daripada 2 pihak. Hibah belum terima, boleh batalin, jadi masalah tuh. Udah ngomong tapi belum ada qabd ikbar, boleh batalin, nggak masalah. Sama dengan wasiat, belum adanya wasiat pada orang lain, itu boleh juga untuk dibatalin. Demikian ya, ada 10 akad. Yang pertama wakalah, yang kedua wadiah, yang ketiga al-ariyah, yang keempat al-hibah atau qabli, yang kelima al-syarikah, yang keenam al-ji'alah, yang ketujuh al-qirat, yang kedelapan al-musaqah, namanya bukan musabaqah tapi al-musaqah. Yang ke-9 adalah ar-rahnu qabla al-qabdi, yang ke-10 adalah al-wasiyatu lil ghairi bi syai'in. Wallahu a'lam bis-shawab. Allahumma inni istawda'tuka ma qara'tu wa ma sami'tu fardudhu ilayhi in hajati ilayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin
وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله على نعم الله، الحمد لله على بركات الله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والحمد لله رب العالمين. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.